Él nos va a dar una poesía, me acabo de decir, pero ya me olvidé. Así que, opyta nde réra. Mba'éichapa? Mba'éichapa? Muy buenas noches para todos. Muchas felicidades por el Día del Idioma Guaraní. Hoy 25 de agosto es el Día del Idioma Guaraní. El 22 pasado fue el Día del Folclore y este domingo 27 es el Día Nacional de la Guarania. Agosto es el mes más folclórico. Y qué contento, qué contento, contento nos pone ver a tantos jóvenes así con alegría, bailando y sobre todas las cosas celebrando lo que es lo nuestro, lo paraguayo. Pero hoy están y nosotros estamos terminando con ustedes esta noche una jornada que empezamos, estuvimos todo el día recorriendo escuelas, colegios, y acá ante la invitación de los compañeros del Rotary Club de Luque, agradecerles a todos ellos en la persona del presidente y desearles a siempre a cada uno que cada amanecer sea un amanecer que nos llene de esperanza. Alguna vez escribí esta poesía que le puse el nombre en guaraní, obviamente está totalmente en guaraní y es por el día del idioma guaraní. Taneko'ẽ porãite, taneko'ẽ porãite, epáyke tetia'épe ha esẽmi emaña mba'éichapa kuarahy mbeguekatu iñapysẽ. Yvytu piro'y pytu tandeaho'i kangymi, guyramimi purahéi nde apysa tombohory ha yvoty opaichagua tombojegua nde resa. Ára pyahúngo iporã ndaipóri imbojojaha ha emañávo yvate yvága remomorãvo eme'ẽke aguyje reikove jeýre ko ára. Taneko'ẽ porãite epáyke tepia'épe ha eñañuã pukavýpe nde rogaygua maymavépe. Ára pyahu porãite eguerovy'a opavavéndi, nde róga tahenyhẽ kunu'ũ ha mborayhúgui, py'aguapy ha tesãigui. Eikóke py'arorýpe ha akóike momaitei maymave nde rapichápe. Anietéke repu'ã tovasy ha kaiguemíre, umívango naiporãi nde rekove ombopohýita. Upéva rehe akói nde rekópe taipoty, puka ha kyre'ỹ. Upeichaite rejapórõ ne ánga hesakãvéta, omimbi ha ojajaivéta. Taneko'ẽ porãite epáyke tetia'épe ha nde rekoha rupi eguatávo eipopyhy opavavépe ha ne korasõ ruguaitégui ñe'ẽ porã enohẽ ha ehekuavo eikoha rupi. Ha oimérõ kuehe py'arasy ndeaho'i, epáyvo kóva ko árape eñeha'ã embogue pe mba'e nemyangekóiva. Embohory ne ñe'ã, embopyahu nde reko, epáyke tetia'épe ha eme'ẽ aguyje reikove jeýre ko ára ha taneko'ẽ porãite. Feliz Día del Idioma Guaraní. Excelente este encuentro del Rotary Club de Luque. Muchas gracias. Aguyje. Aguyje, ha'éko ñane.